Nyang peureulée tapeugah keu nyan, Teungku. Di ureuëng dikala nyang keu bak raseuki, Teungku, padahai raseuki nyoe Allah nyang tanggong, dong ulat lam batée tapike pane troh raseuki nyan. Pukul sigoe teuhah batée nyan, Teungku, puhah teuhah pum troh raseuki ulat. Pup lé tutôp. Alah, kuéh noe batée keu lé ulat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Sadaqallahul azim. Buah langkah nyang peurtama, mari keuh lé geutanyoe saban saré tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh geubri geutanyoe, yaitu nikmat dan rahmat dan karunia-Nya. Lé geutanyoe ka tadapat rasakan nikmat nyan banmandum, sehingga lé geutanyoe ka tameuduek-duek nibak malam nyang berbahagia nyoe. Seandai jih meunyoe hana geubri nikmat nyan dan rahmat lé Allah Ta'ala, hana tatuoh kiban keuadaan nibak malam nyoe. Lé Allah Ta'ala geubri geutanyoe, yaitu mata untuk bertatap muka. Tieb-tieb nyang geubri lé Allah Ta'ala na faedah droe banmandum. Dan seulaweuet seiring saleuem hana tuwoe cit lé geutanyoe tabeurseulaweuet keupada junjungan alam, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka bersusah payah masa jahiliyah jipo darah untuk mempertegakkan, yaitu kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takzim wal ikraman ulôn tuan nyang phon-phon that keupada Abu Ummi seukeuluwarga, dan takzim wal ikraman ulôn tuan keupada seuluruh dewan guru nyang na di Bustanul Huda. Peurhormatan ulôn tuan keupada teungku-teungku nyang ka na di dayah Bustanul Huda. Peurhormatan ulôn tuan nyang seutinggi-tinggi jih keupada dewan juri nyang ka kira sudi untuk nilai ulôn tuan nibak malam berbahagia nyoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hadis lé Nabi na geupeugah, "Al-ilmu aminullahi fil ardi." Ureuëng nyang meuileumé nyoe ureuëng nyang teupeurcayai di dalam bumoe. Maka lé geutanyoe teungku hana payah susah teungku, geutanyoe nyang ka troh dayah. Dah tapeugah hana susah, ileumé nyang ka na geupeucayai lé Allah keu geutanyoe nyoe. Maka jih ban ka geupeucayai tanyoe sangat mudah mendapatkan syurga. Nyang jeuet keu tema nibak malam nyang berbahagia nyoe, teungku sekalian, yaitu takwa Allah peuet boh nyang bék taragukan. Nyang keuphon, umu. Nyang keudua, rezeki. Nyang keulhée, ajal. Dan nyang keupeuet, gét ngon brok. Tapeugah umu teungku, lé Allah Taala watée geugalom geuciptakan geutanyoe, nyan teungku geutanyoe nyoe harus, yaitu untuk geumeuturi lé mak ngon ayah. Dum masa teungku, dari Nabiullah Adam phon ka inan teungku lé geutanyoe Ka geupeuboh pasangan, maka jih na geutanyoe nibak malam berbahagia nyoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Masa teungku watée Allah Taala geuciptakan Nabi Adam. Watée geuciptakan Nabi Adam, yaitu sidroe watée nyan Nabi Adam di dalam syurga. Watée nyan lé Nabi Allah Adam teungoh mangat geuék-ék, geukalon saboh cicém jipo dalam syurga. Tapi cicém nyan teungku na cewek. Na cewek cicém nyan. Jadi Nabi Allah Adam bak watée nyan teungoh mangat geuék, "Ya Allah, ya Rabbi, pakon jih na cewek?" Nyan nyang peureulée tapeugah peue? Dum cicém na pasangan, timbullah lam até Nabi Allah Adam, yaitu peue? Hawa lôn beulagée cicém nyan. Maka jih lé Allah Taala geuciptakan Siti Hawa. Nyan meunan teungku. Lé Allah Taala geuciptakan Siti Hawa. Watée nyan teungku, cuma Nabi Adam cuma hawa lam até, tapi Allah Taala Maha Mengetahui. Hana geujak peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn hawa keu Siti Hawa," hana. Kiban jih na keuh lagée nyan teungku. Watée dikalon na Siti Hawa teungku, peujeuet keu peutoe laju hanyut. Nyang lagée geutanyoe nibak leubak nyang ka takalon teungku. Nyang peurtama geujak lamar, nyang keudua barô geumeunikah, alèh nyan barô. Jadi nyang jeuet tapeugah ngon nyang ban hayeue Allah Taala nyang peureulée tapeugah, yaitu geupeugah geutanyoe nyoe. Toh tapeugah watée nyan ka jeuet, yaitu geupeutoe mak geutanyoe ngon ayah geutanyoe, maka jih nyang keuinan timbul, yaitu geutanyoe nyoe. Jadi teungku sekalian, watée dikalon nyang keuh nyan mani kam nyan jipo teungku, jipo dalam rahim mak nyan jipo ubena lungkiek. Ipo lam lungkiek ukée, ipo lungkiek. Jai sampai-sampai bersatu. Ban ka bersatu, kumbunglah perut mamak kita. Jadi teungku ban ka lagée nyan. Nyang keuh inan peurintah lé Allah Taala bak Jibril, "Hai Jibril, tulông treun siat bak, yaitu ureuëng hamba lôn nyan nyang teungoh meungandong." Treun malaikat Jibril, "Gata tamong lam pruet mak tanyoe, geutanyong bak tanyoe awai. Gata siap udeb lam donya?" "Siap, malaikat." "Meunyoe siap gata udeb 40 thon." Nyan 40 thon teungku hana peue tapreh lé. Tapeugah hana peue tapreh lé, ban ka 40 thon ka jatah lam detik nyoe, lam jeuem nyoe, lam watée nyoe, lam malam nyoe, nyang keuh inan maté geutanyoe. Nyang keuh nyan muphom takwa Allah nyang bèk taragukan na peuet boh. Ka ditamong nyang peurtama umu, nyang keudua ajal. Tapeugah teungku, lé Allah Taala tiep-tiep geupeugah geutanyoe, yaitu tiep-tiep geupeulahé geutanyoe na pasti geubri raseuki. Meunyoe hana raseuki lé geutanyoe teungku hana rayeuk bebe noe. Kadang phon lahé keumah teuh. Watée nyan teungku, watée dikalon lé Allah Taala pih tanyoe teungku le that salah kalon nyoe. Toh tapeugah salah, yaitu ngon pike meunoe hana syukur lé keupada Allah. Peugah, "Ya Allah, raseuki pakon kureueng that keu lôn." Padahai gaya moto likot dua boh. Nyang keuh nyan teungku salah that ka geutanyoe. Beutateupeue teungku geukheun lé Saidina Ali, beutat geukheun lé droe nyan. "Ad-dunya jifa, faman arada minha syai'an, falyasbiru ala mukhalaqati qalbi." Donya nyoe bangke. Maka soe sibarangkasoe nyang galak keu donya nyoe, maka ureuëng nyan galak keu bangke, yaitu tapeugah asap. Asèe. Nyang keuh nyan teungku. Maka jih teungku lé geutanyoe lé Allah Taala geubri ubek na nyang mampu mantong. Padahai teungku raseuki Allah, raseuki geutanyoe nyoe Allah nyang tanggong. Dah tapeugah. Lé Ibnu Abbas menceritakan lam saboh riwayat kitab sirat, geupeugah lé droeneuh nyan, geuceurita watée nyan peurintah lé malaikat Jibril peurintah bak Nabi Musa. "Hai Musa, meunyoe memang gata jak keunan aci takalon batée nyan, siat na batée nyan, na malaikat, meunyoe na tatulông prah sigoe batée nyan." Jak keu malaikat, tungkat sikrek malaikat, tueb, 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 tueb geujak. Watée geutanyoe geujak ka troh bak batée nyan, siap, siap. Geupéh sigoe teungku, pam geupéh, beukah. Alèh nyan geupéh lom teungku, pam geupéh, beukah lom. Kheun malaikat, "Le that beukah goe. Neupéh aju, neupéh aju, bèk geupéh droeneuh." Ka keuh manyét geupéh dalam pom, geupéh beukah nyang keu lhèe, Teungku. Watèe dikala beukah nyang keu lhèe geukalon lé Nabi Musa, yaitu peue ta geukalon? Geukalon peue até batèe, apalagi geutanyoe na até, kadang di batèe na até, kon. Tapi yaitu ulat. Geukalon ulat nan hék-hék, kamoe hék-hék nan. Geutanyong teuk, "Ya Allah, ya Rabbi, pakon udép ulat nyoe di dalam batèe?" Nyan. Kheun lé ulat. Ulat masa nyan jipeugah haba. Masa geutanyoe lam pruet han tem peugah haba. Jadi kheun teuk lé ulat, "Allah nyang teupeue lôn, Allah nyang bi makanan lôn, Allah nyang kalon lôn, Allah nyang deungoe lôn." Nyan jikheun lé ulat. Oh, meunan nyoe nyan Nabi Musa. Hai, meunyan nyoe ka beutôi di. Nyang peureulèe tapeugah keu nyan, Teungku. Di ureueng dikala nyang keu bak raseuki, Teungku, padahai raseuki nyoe Allah nyang tanggong. Dong ulat lam batèe tapike pane troh raseuki nyan. Pukul sigoe teuhah batèe nyan, Teungku, puhah teuhah pum troh raseuki ulat. Pup lé tutôp. Alah, kuéh inoe batèe keu lé ulat, troh-troh raseuki. Peue meunan kon? Nyan ban kuasa Allah nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Dalam saboh cerita mengatakan nyang bahwa yaitu sidroe nan raja ka ditudoh nyang bahwa galak keu lamiet. Nyang nan raja nyan Rasyid, Rasyid bin Harun. Nyang nan lamiet nyan Jariah, Jariah Aswad. Aleuh itam brôk hi beukah muka lom tu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lamiet nyan, Teungku, emang cukup brôk, tapi akai cukup lagak. Bèk salah-salah. Taeu ureueng itam bak luwa, tapi dalam cukup putéh até, Teungku. Dah peugah, Teungku, watèe nyan dikala Raja bin Rasyid nyan mengatakan lé khalifah-khalifah nyang laén nyang bahwa jih galak keu lamiet nyan, tapi kon nyan, na tujuan laén. Watèe raja khalifah nyan, Teungku, péng cukup jai, hai raja, peue tatanyong teuma. Ipatu meuh, igoe behel. Nyan ban, Teungku. Lam trompet, ya, dinara. Jadi watèe nyan, Teungku, nyang keu lagèe nyan jak khalifah laén nyang bahwa raja nyang ka cinta that dipike kiban. Ya, lagak lamiet. Kah. Watèe nyan nyang keu raja laén ditudoh keu laju. Jadi, jak saboh raja, Teungku, seuet péng. Seuet cok, cok, cok. Lamiet le dan muka saboh. Le cok, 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 péng, cok, péng, cok, cok, cok. Nah. Watèe nyan, Teungku, cok lamiet laén, Teungku, pok, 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 lamiet keunan igoe. Meutanyoe meutanyoe, Teungku, ayo tanyoe, tanyoe, bèk ka puang dapat. Nah. Nyang keu nyan, Teungku, laju meuteugom-teugom, sedangkan lamiet nyan diduek saboh-saboh, diduek ikalon, tapi awak di péng nyan. Pakon ikalon, Teungku, galak. Ya. Jadi geujak lah Raja Pulo Rasyid bin Harun nyan geujak. Kiban geujak. Hai lamiet Jariah Aswad, teumpat lôn raja. Pakon ni gata padahai péng nyang lôn bi, pakon hana teugom, sedangkan laén ka igoe teuk. Nyan peugah teuk, hai raja sekalian, hai raja nyang sayeuep ulôn tuan. Beuneuteupeu, hai raja, nyang bahwa lôn hana peureulèe keu hareuta droeneuh. Nyang peureulèe that keu droeneuh. Ya, nyang peureulèe that keu droeneuh. Ka keuh bak watèe nyan laju, peureulèe raja nyan, peureulèe lamiet raja, keu awak bi peureulèe, tapi kon keu ureueng. Saboh teuk yaitu peurmata geubri lé lamiet, meunan jipindah raja, pok peurmata. Pok watèe nyan lamiet, Teungku. Dikheun lé lamiet, oh, dikheun lé raja. Pakon pok watèe nyan dak, pok nyan dak belom. Ha, ilôn hana peureulèe keu nyan, peureulèe keu awak bi. Jadi keusimpulan, hai Teungku sekalian yang dirahmati Allah, yaitu takwa Allah peuet boh nyoe, ata kana. Raseuki nyoe Allah nyang tanggong, huköm bak lamiet bunoe. Hana peureulèe keu ilôn keu awak bi, tapi ilôn peureulèe keu ureueng nyang bi. Tanyoe geubri lé Allah Taala, taingat keu Allah Taala. Watèe Allah Taala geubri hareuta keu geutanyoe, peue geubri hareuta, geubri moto, geubri sekalian, nyan pergunakan bak nyang göt, Teungku. Dan tanyoe peuingat keu ureueng nyang bi. Allah Taala geubri geutanyoe, bèk tanyoe ngon wak hareuta nyan, wak èk kaméng bunoe, wak leumo bunoe, geutanyoe tuwoe keupada Allah. Beuingat dah, Teungku. Tuwoe keupada Allah, tanyoe akan siap-siap tamong neuraka. Ingat keu Allah, tanyoe akan siap-siap tamong syeuruga. Nyan jeuet keusimpulan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Hanya sekian yang